Duarbaguri constituency under Upper Dehuri polling station ke parlo Langthoi thepi APHLC asong atumpen Pherangke Amei kangni pon. Kitam tang Lok Sabha MP election hut Karbianglong angkang pipen ke BJP haidetlo. Sitami constituency vice pulote Pinangan constituency along ke haidun. Lapen APHLC pen ke non MLA election hut ke along long niadim ke haidun jiputa APHLC klembang photum pen ningje pon. Lapen Upper Dehuri polling station APHLC Langthoi thepi arat tumpen sitame non MP election hut vote ki pidun arat tum an phan sitame kachuru pajir pon. Nitong Karbianglong, is Karbianglong lapen, gas Karbianglong, arado andambe, alali phan sinitum, kacipatelong, alali phan jakong, orang nitum pidulong, sitami nitum, Karbianglong arado jakong, pisinitum, ongdung obuhut, sitami nitum long, sitami sason unicot sason hitalong, sitami la, kiu nicot, alam thike jelason hello. Asam Sarkar Sorobang, Nitum Karbianglong Akimang la Panakai, Kebiar Tibayani, La Sinitum, Ongdung Buritami, Nitum Pan, Nankala Kapi Pamini, Ayani Sinitum, Unidalo, La Sin Kalaka, Gita Dolang, Bok, Toxin, Nenar Ken Dolang, La Hailaka, Pamimi de Assam Commerce on La Kapi Peo, Pamimi de Posinitum, Unidalo, La Slame, Yetum Ning. Pame la penako non kiwang ilang dami nitum lang thoi tipi nitum la APHLC long ke klem abang phi bang phu atum do nitum long non ke hai la ram tron da do la pena dun thu dohong phasta do la pena dun thu la dilip tron da do la pena dun thu sotolek the da kang bra da do tambi non kiwang yan tambi lo la emare election la pen MDC election dan di yetum kaya teng hati yetum ajab chebi. News report Karbianglong live.